Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Jangankan yang kita sebut di ujung lidah, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, apa yang berbisik dalam hatinya kita tahu. Ada orang yang beruntung dan bertuah. Dulu dia memandikan anaknya, saat dia mati anak itu pula yang memandikan dia. Inilah. Berapa kali puan memandikan anak? 5 kali. Mandi pagi, mandi siang, mandi petang. Dia makan coklat, mulut dia hitam, mandikan sekali lagi. Dia pergi main, mandi hujan, mandikan lagi. Sehari 5 kali. Setahun 360 bagi kali 5. 5 tahun. Dia mandikan beribu kali anaknya. Dia minta mandikan sekali saja. Mandi jenazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Dari Sumatera ke Brunei Darussalam. Dari Brunei Darussalam singgah ke Sarawak. Saya tak berpantun, cerita perjalanan saya saja. Saya datang dari Sumatera Utara, dari Pulau Sumatera hari Rabu sampai hari ini Sabtu. Dari Bandar Seri Begawan menuju Miri, tadi dari Miri ke Kuching. Nanti hari Isnin balik lagi ke Sumatera, Indonesia. Hari Selasa ke Jakarta, hari Rabu pergi umrah. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat badan. Yang saya hormati, yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, yang amat sangat dihormati, disanjung tinggi, dimuliakan manusia, dimuliakan juga hendaknya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wan Sri, Datuk Sri, Datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, solihin solihat, yang belum berbini dan belum bersunat. Semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita adalah tentang jalan wanita menuju surga. Sebab ada setengah wanita merasa kecil hati. Sebab ustaz bagi tazkirah, Nabi lelaki, Rasul lelaki, paling banyak masuk neraka wanita. Kalau kita tengok baca dalam Quran, Nabi yang dengan tongkatnya terbelah laut merah, Nabi yang memukulkan tongkatnya famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Nabi yang 30 lelaki tak sanggup untuk membuka perigi tertutup batu, dia seorang saja yang sanggup. Nabi yang sanggup melawan orang paling kuat di dunia ini, Fir'aun, adalah Nabi Musa alaihissalam. Tapi kemudian ketika Allah bercerita dalam Al-Quran tentang Nabi Musa, tidak ada satu ayat pun bercerita tentang ayah Nabi Musa. Yang ada, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa auhayna ila ummi Musa, ibu Nabi Musa. Begitu juga tentang Nabi Isa. Nabi Isa yuhyil mauta biiznillah, menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Yubri'ul akmaha wal abrasa, menyihatkan, menyembuhkan orang yang lumpuh, orang yang buta, biiznillah, dengan izin Allah, bukan kerana dirinya sendiri. Tapi tak ada bercerita tentang ayah Nabi Isa. Yang ada Isa ibnu Maryam, ibu Nabi Isa. Bagaimana dengan Nabi Muhammad SAW? Nabi Muhammad tak berjumpa dengan ayahnya. 2 bulan dalam kandungan sudah meninggal Abdullah. Maka dia dibesarkan oleh seorang perempuan yang amanah bernama Aminah. Nabi Ibrahim alaihissalam bercerita tentang ayahnya ada, tapi bukan ayah yang baik. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara
Ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada ayahnya, atattakhidhu asnaman alihah. Apakah engkau akan membuat berhala sebagai Tuhan? Bukan bercerita tentang ayah yang baik. Cerita tentang ayah yang, apa kata ayahnya? La illam tantahi, kalau kau tak berhenti menceramahi aku, mendakwahi aku, la arjumannaka, saya akan lempar kamu pakai batu sampai mati. Wahjurni maliya, tinggalkanlah saya. Dia dibesarkan oleh seorang ibu. Ibrahim, ibu. Musa, ibu. Isa, ibu. Muhammad SAW, ibu. Abdul Somad, ibu. Jadi di balik lelaki yang hebat, lelaki yang kuat, lelaki yang luar biasa, ada perempuan yang penghuni surga. Jadi kalau mau perempuan masuk surga, jalan pertama yang dia lalui adalah membesarkan anak-anak menjadi anak yang soleh dan solehah. Menjadi anak yang soleh, bukan somat. Anak yang soleh. Jadi ketika saya bagi tazkirah di Semenanjung, awal mula tahun 2014, 10 tahun yang lalu lebih kurang, 9-10. Lepas itu teruslah 2017 sebelum Covid, selepas Covid, datanglah seorang perempuan, makcik. Ustaz Somad, saya nak datang ke Riau, ke kampung Ustaz di Sumatera. Kata saya, tu apa datang kampung saya dah datang ke Semenanjung. Saya nak jumpa dengan mak Ustaz. Apa jumpa dengan mak saya? Saya nak tengok, nak tanya macam mana dia mendidik Ustaz. Jadi kalau kita mahu dunia ini baik, maka perempuan mesti baik. Kalau perempuannya baik, macam tanah. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. Tanah yang baik akan menumbuhkan tanaman yang baik, bunga mawar cantik, ditengok indah, dicium harum semerbak. Tapi kalau tanahnya kering, pasir, tandus, maka yang tumbuh hanya kaktus. Ditengok tak sedap, dicium hidung bengkak kena duri. Nah, jadi kalau perempuan yang baik, perempuan-perempuan yang di hadapan saya ini solihah. Ini program ini punya wanita. Adapun kami lelaki ini kaum minoriti sekarang. Maka An-Nisa Imadul Bilad, perempuan itu adalah tiangnya. Negeri ini tiangnya itu perempuan. Sehebat apapun bangunan, binaan, building, kalau tiangnya rapuh, tumbang, habis. Saya dibesarkan oleh seorang ibu, bukan profesor, bukan ustazah, perempuan yang biasa, tapi dia mendidik saya dari mula sampai awal hidup, sampailah dia menutup mata. Kita doakan supaya perempuan-perempuan, wanita-wanita yang belum baik, maka selepas Maulidur Rasul ini bibarakati Nabi Muhammad SAW menjadi wanita yang baik-baik semua insyaAllah. Sebab kalau wanita ini baik, suami dia jadi baik, anak dia jadi baik, menantu dia jadi baik, cucu dia jadi baik. Sebab apa? Seorang wanita yang baik. Saya pernah berjumpa dengan seorang lelaki. Kata dia, saya ni tak baik Ustaz. Saya ni dulu minum khamar. Saya ni dulu jahat. Sebetulnya dia tak mengaku pun, saya dah tahu tengok muka dia. Tapi lepas tu saya bertaubat Ustaz. Dalam hati saya, kenapalah dia ni bertaubat? Saya sebab ibu saya. Saya guna narkotik. Tapi kemudian ibu saya. Siapa pada polis saya tak takut. Ustaz bagi tazkirah. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah di masjid berapi-api. Jangan minum khamar, jangan guna narkotik. Dia tak datang. Macam mana dia nak dapat kebaikan dari tazkirah Ustaz? Jadi sebab apa dia baik? Rupanya emak dia pergi ke Makkah, tawaf, balik dari tawaf, sa'i, selesai umrah, balik ke rumah, dia bawa air zam-zam, dia panggil anak dia. Saya sudah doakan kamu di samping Ka'bah 7 putaran. Jamaah umrah yang lain doanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kamu, saya tak ada doa lain. Sihatkan anak saya, sihatkan anak saya, sihatkan anak saya, sihatkan anak saya. Ini kamu minum, kamu mandikan. Kalau kamu sihat, alhamdulillah. Kalau kamu tak sihat, masuk neraka jahanam. Alhamdulillah sehat Ustaz.
Jadi selama seorang ibu baik, maka insya Allah anak-anaknya pun juga baik. Ada ikhtiar, ada usaha. Lisan diguna bertanya, engkau sedang di mana, dengan siapa, balik pukul berapa, mana kunci kereta, macam mana. Ada pula lelaki mengadu ke saya, Ustaz Somad, isteri saya bukan cuma anak saya yang dia buat begitu, saya pun dia buat juga begitu. Kalau ada lelaki yang punya istri, istrinya selalu bertanya, abang di mana, balik pukul berapa, duit macam mana, kunci kereta macam mana, maka bersabarlah. Insya Allah itulah yang menyelamatkan dari neraka, dari fitnah akhir zaman. Insya Allah. Puan-puan macam mana? Siap buat macam itu? Nah, nampaknya dah siap. Sebab ada satu hadis berbunyi, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Kalau perempuan itu diam, itu tanda dia bersetuju. Sebab hadis itu adalah ketika seorang lelaki memukul tangan dalam sembahyang. Kata Nabi SAW, memukul tangan itu bagi perempuan. Kalau laki-laki, kalau imam tersalah, dia sebut subhanallah. Jadi beza lelaki dengan perempuan. Begitu juga dengan perempuan ketika dipinang. Bila ada seorang lelaki meminang, lalu kemudian ayah dia pun menyuruh dia membawa tea. Cubalah engkau bawa tea itu ke tempat tamu kita. Maka perempuan itu pun membawakan tea lah ke tempat tamu. Lelaki itu pun mulailah tengok-tengok. Kata dia kan. Kalau kita nak buat video pendek lah, ada soundtrack, ada lagu dia. Nah, lepas tu dia pun bertanyalah kepada anak perempuan dia, kau dah tengok lelaki pemuda belia yang datang tadi? Sudah ayah. Macam mana? Kau hendak bila aku nikahkan dengan dia? Perempuan tu diam. Nah, diam itu maknanya, kata Nabi, as-sukutu alamatur ridha. Nah, perempuan zaman dulu lah, dulu begitu. Kalau zaman sekarang bila ditanya, kau hendak dengan dia? Iya betul kok, iya sangat ke, kata dia. Perempuan ketika dia menjadi seorang ibu, maka 9 bulan 10 hari dalam perutnya, mohon maaf, 2 tahun diminumkan air susunya. Saya sekarang ini, bila saya berjalan di atas muka bumi ini, darah yang ada dalam badan saya, darah ibu saya, ayah ada, tapi sikit tak banyak. Karena 2 tahun itu, wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini, itu menjadi darah daging. Lalu kemudian setiap gerak, setiap jalan, maka ketika lahir anak saya, semua tamu yang menengok, dia tengok, macam maknya ya, macam maknya. Tak ada satu pun yang berkata macam saya. Sampai akhirnya ada satu tamu datang maghrib. Saya dah nak tutup pintu nak. Kata tamu ni, Ustaz Somad, saya nak tengok anak Ustaz yang baru lahir. Kata saya, semua orang cakap budak tu mirip maknya. Kalau awak mau berjanji kata mirip saya bagi. Ayalah Ustaz, iya, kata dia. Nah, lepas tu dia tengok, lepas tu dia balik, saya tanya, macam siapa anak tadi? Macam Ustaz, kata dia. Kata saya, awaklah satu-satunya yang bercakap macam tu. Itu pun kena terpaksa. Jadi kalau puan besarkan anak ini dengan baik, itulah jalan pertama menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Saya, mak, bila datang seorang anak berkata kepada maknya, saya ni sekarang alhamdulillah saya sukses ikut exam nak pergi ke Kaherah. Oh, jangan kau pergi jauh-jauh, nanti kalau mak mati macam mana? Mak saya pun dulu begitu. Bila saya sukses ikut exam nak pergi ke Azhar University, dia tak bagi. Tapi kemudian datanglah abang dia, namanya Abdul Karim. Kata dia, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Nanti kalau engkau lepas anak engkau ini, dia akan meninggalkan nama yang baik. Dan kalau engkau mati, maka akan mengalir pahalanya. Nah, dulu begitu. Dulu kalau orang tua menasihati begitu. Sekarang lain. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan hutang. Jadi sampai hari ini saya bagi tazkirah di Brunei Darussalam, saya bagi tazkirah tadi di Miri, saya bagi tazkirah sekarang di Kuching, di Sarawak. Pahalanya insya Allah mengalir ke makam kubur almarhumah mak saya, insya Allah.
Saya buat rumah, di depan hadapan pintu rumah itu saya buat rumah emak. Semua tamu yang datang, rumah siapa nih? Rumah emak. Sebab saya dah janji dengan dia. Nanti mak, kalau rumah ni dah siap, mak duduk sini. Kau duduk mana? Aku cari rumah yang kecil-kecil, aku duduk sana. Kenapa kau tak duduk sini? Kalau aku duduk sini dengan istri, dengan mak, nanti mak rasa menumpang di rumah aku. Terus, kalau mak duduk sini, kami datang sekali-sekali jadi tamu, mak tuan rumah, kami tamu datang. Oh, macam tu kata dia. Malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih. Meninggal dunia dia. Tapi saya masih tetap ingat pesan itu. Semua tamu-tamu yang datang, nak bergambar di depan itu. Kami nak bergambarlah di depan rumah mak ni. Maka mengalirlah pahalanya insya Allah. Jadi kalau puan, wanita, mau masuk ke dalam surga, sebelum masuk ke surga pahalanya sudah mengalir. Kata Nabi SAW, "Idza matal insan," kalau manusia mati, inqata'a amaluhu, putus semuanya. Ada emas, ada kereta, ada duit, ada rumah, semuanya akan tinggal, tak ada dibawa mati. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Belum pernah saya menengok orang Islam mati bawa kereta. Semua tinggal. Baju 3 lemari, 2 kamar, 2 bilik, semuanya tinggal. Kain yang dibawa adalah kain yang tak pernah dibeli dan tak pernah disimpan. Kain kafan. Itulah yang akan kekal menghadapi kita. Tapi bila kita didik anak ini dengan baik, jaga tengah malam, dia pun sembayang. Dia tengok tempat mak dia dulu bentangkan sajadah. Inilah tempat mak saya dulu sajadah. Dia pun ambil air sembayang, dia pun sembayang di situ. Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itulah jalan puan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang yang tidak jumpa dengan Nabi. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanti kalau lelaki itu datang kemari, maka engkau minta doa kepada dia. Doanya mustajab, doanya makbul. Sahabat semua heran. Kami yang hidup dengan engkau, kami yang berperang bersama engkau, kami yang bersahabat dengan engkau. Kenapa doa dia pula yang makbul? Rupanya dia memanglah tak datang kepada Nabi. Sebab bila dia tinggalkan mak ni, maka dia tak ada boleh yang merawat menjaga dia. Sampai akhirnya Nabi meninggal, dia tetap tak berjumpa dengan Nabi. Tapi manakala dia datang ke kota Makkah, kota Madinah, semua sahabat Nabi berkumpul ingin doa dia. Lelaki itu bernama Uwais Al-Qarni. Maka banyak perempuan bagi nama anak. Siapa nama anak awak? Uwais. Awak panggil dia siapa? Uwais. Ananda Uwais. Sebenarnya ingin dia doa supaya anak itu berbakti kepada orang tua. Maka selama mengandung, ketika dalam mengandung mohon maaf, dia banyak bersolawat. Banyak orang datang pada tok guru, pada ustaz, "Ustaz, mohon maaf ustaz, saya ini dibagi Allah Ta'ala anak, apa amalan yang elok saya baca?" Kata ustaz, "Bacalah surat Yusuf." Lalu perempuan itu pun baca surat Yusuf. Maksud ustaz ni suruh baca surat Yusuf supaya anak itu imannya kuat macam iman Nabi Yusuf. Iman Nabi Yusuf waktu diganggu oleh Zulaikha, apa kata dia? "Inni akhafullah." Aku takut kepada Allah. Itu maksudnya. Rupanya puan yang meminta doa ni salah sangka. Dia sangka anak ni lahir macam Nabi Yusuf. Bila anak lahir tengok hitam. Kenapa? Ustaz, saya baca surat Yusuf ni tiap-tiap hari. Kenapa anak ni macam ini? Kata ustaz ni, "Mana suami awak?" "Ini." Macam itulah kata dia. Takkan macam yang lain. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebenarnya tujuan membaca surah Yusuf, bersolawat itu supaya hati tenang. Kalau perempuan hatinya tenang, tidak stres, maka anaknya tenang. Saya banyak juga sahabat saya doktor-doktor. Apa kata doktor? "Ustaz, kalau perempuan itu saat mengandung anak stres, anaknya saat perempuan itu mengandung stres, maka mohon maaf anak itu boleh cacat, boleh bodoh, boleh na'udzubillah. Makanya tenangkan.
tuan-tuan, lelaki, walaupun sekarang ini mereka tak datang, tak hadir di sini, tapi mereka tetap menonton melalui channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Saya bagi tahu pada kamu, wahai lelaki, pada suami-suami, senangkan istri kamu. Apa yang dia nak bagi. Bila dia nampak macam suntuk, tanya, awak jangan stres, ya, baca Quran. Udah, kata dia. Selawat, udah. Nak apa? Nak ke mall, ayo kita pergi. Senangkan hati dia. Sebab kalau hati dia senang, maka anak itu akan sihat, anak itu akan smart, anak itu akan baik. Maka disuruhlah banyak baca Quran, berzikir, bersalawat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Astaghfirullahalazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya kalau selawat macam itu tak lembut lah Ustaz Somad. Itu selawat macam suara lelaki. Sallallahu ala Muhammad. Tapi saya selawat lembut macam tu, suara saya pula tak elok. Kalau itu tak usah berbunyi lah. Yang penting berselawat. Jadi perempuan yang baik. Selepas anak itu lahir, selama 9 bulan 10 hari, jangan lupa bawa sembahyang, tegak, rukuk, sujud. Kalau doktor yang mengaji, dia suruh banyak sembahyang tahajud, banyak salat duha supaya bergerak. Tapi kalau tak mengaji, dia suruh berjalan, keliling berjalan. Tapi sebenarnya ingin supaya badan itu bergerak. Lalu kemudian selepas itu pikirannya sehat dengan salawat, dengan zikir, dengan baca Quran. Lalu kemudian selepas itu sampailah masa melahirkan, nyawa menjadi taruhannya. Di saat itu dia hanya berserah kepada Allah. La haula wala quwwata illa billah. Manakala emak saya mengandungkan saya, dia bercerita ke saya, waktu aku mengandung engkau dulu, kata doktor, ini janin ini sudah mati di dalam, mesti operation, sebab kalau tidak janin mati busuk dalam, mesti belah ni perut. Lalu mak saya pergi kepada tok guru namanya Syekh Muhammad Ali. Kata Syekh Muhammad Ali, cuba baca 3 ayat ni, surat Ali Imran 35, 36, 37. Dibacalah. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idzuha bika wa dhurriyyataha minasy syaithanir rajim. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا فكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجعل عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Setelah itu tarik napas panjang, masuk ke dalam, seakan-akan masuklah ke dalam anak itu yang ada di dalam. Tarik, dibaca pas subuh, lepas maghrib, nak tidur malam. Sampailah akhirnya saya sehat, lahir, sekolah, besar. Emak saya tak tahu apa makna ayat itu, dia tak tahu sebab dia tak sekolah agama. Selepas saya belajar, dia tanya, aku dulu waktu mengandungkan engkau disuruh tok guru Syekh Muhammad Ali baca ini. Apa arti ayat ni? Oh, ayat ni bercerita tentang perempuan. Nama perempuan tu Hannah. Hannah ni tak ada anak. Dia bernazar, nanti kalau aku punya anak ya Allah, nanti aku akan jadikan dia sebagai pelayan Baitul Maqdis. Dia tak ada kerja apa-apa, dia hanya sebagai pelayan Baitul Maqdis. Nama lelaki itu Imran. Imran punya istri namanya Hannah. Lama tak ada anak, maka dia bernazar, kalau ada anak nanti, maka jadi pelayan Baitul Maqdis. Selepas mengandung, mohon maaf, melahirkan anak. Rupanya anak yang lahir perempuan. Sedangkan syarat menjadi pelayan Baitul Maqdis mesti anak lelaki. Yang dikandungnya anak perempuan. Tapi kerana sudah nazar, dia tetap menjadi pelayan Baitul Maqdis. Nama anak perempuan itu Maryam. Nama lelaki itu Imran, punya istri Hannah, punya anak Maryam, Maryam punya anak Isa. Lalu kemudian meninggal Imran. Berlumba-lumbalah semua orang ingin menjadi penjaga Maryam. Siapalah di antaranya? Maka yang menang untuk menjaga Maryam adalah Zakaria. Zakaria punya istri namanya Isha, saudara kandung dengan Hannah. Maka lahirlah anak lelaki namanya Yahya.
Keluarga ini disebut dengan keluarga Imran, surah Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, surah Ali Imran. Jadi perempuan kalau disuruh baca zikir ayat untuk menenangkan anak, selepas itu lahir ke atas dunia. Anak yang lahir ke atas dunia ini risau. Sebab tempat yang paling tenang, paling sejuk, paling aman adalah maaf-maaf rahim. Rahim diambil dari Asmaul Husna. Sehebat-hebat lelaki, walaupun dia ulama, walaupun dia penguasa, walaupun dia orang kaya, dari ujung rambut ke ujung kaki tak ada satu di badannya itu yang diambil dari Asmaul Husna. Tapi perempuan ada dari Asmaul Husna. Apa kata Allah? Ana Rahman, saya ni Rahman. Syaqaqtur rahim min ismi. Rahim diambil dari Asmaul Husna, yaitu dari Rahman, Rahim. Sebagaimana senangnya janin yang ada dalam rahim, begitulah dia dalam rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian lahirlah dia selepas 9 bulan 10 hari. Belum pernah kita dengar berita seorang perempuan yang ada di Afrika Utara, anaknya melompat karena kepanasan. Walaupun Afrika Utara itu panas, cuaca cuma 2 saja, panas dan panas sekali. Belum ada orang yang ada di kutub, yang di sujud tempat ais itu ada janin yang membeku, mohon maaf, tak ada. Sebab apa? Sebab rahim Allah menciptakan. Bila musim sejuk dia hangat, bila musim panas dia sejuk. Tapi bila lahir janin tadi, baby tadi ke atas dunia, dia menggigil sejuk. Maka untuk menghangatkan badannya, dibagilah dia air gula. Gula tak boleh kita bagi ke baby, maka dibagilah air kurma, tahnik. Itulah maka dikunyahkan Nabi kurma. Selepas dikunyahkan Nabi kurma, dibagikan kepada mulut baby yang pertama kali lahir di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, namanya Abdullah ibnu Zubair ibnu Al-Awwam. Dibawa oleh ibunya Asma, Nabi berikan itu. Tadi pun sebelum ke dimiri tadi, ada seorang bawa baby. Ustaz, bagikan ini. Saya bagi. Baby kecil. Tapi pernah juga masa di Riau, datang, Ustaz tolong tahnik, nama bagi kurma ke anak itu tahnik. Ustaz tolong tahnik anak saya. Ya, saya kunyahkan kurma, tengok anak dah besar pula. Apa ni? Tahnik tu budak kecil, baby, untuk menghangatkan badan dia. Takkan mungkin, tak pula mungkin baby baru lahir kita bagi air halia. Kita bagi kurma. Rupanya ini sudah di research, penelitian di University Ain Syam Asy-Syarqiyah, Mesir, Kahirah. Rupanya baby yang baru lahir ini dia perlu gula untuk menghangatkan badan. Kita pun kalau ingin musim sejuk, badan kita nak hangat, kita minum gula. Sebab kalau gula rendah, kita menggigil. Itu maka bulan puasa banyak orang menggigil. Puan kalau nampak laki menggigil, bagi gula. Maka baby, dia mesti bagi gula. Dan kemudian untuk menenangkan si anak, bagaimana supaya anak ini tenang? Maka dilekapkan di dekat ibunya, dia pun menyusu kepada ibunya. Ada seorang perempuan, mohon maaf, dia berzina. Dia datang mengaku kepada Nabi SAW. Lakukanlah hukum kepada saya supaya saya di akhirat tak ada hukum lagi. Kata Nabi, lahirkan dulu anakmu. Selepas anakmu lahir, baru kita tegakkan hukum Allah. Selepas anaknya lahir, dia datang lagi. Lakukan hukum kepada saya. Makna lakukan hukum tu, rendam sekerat badannya ke dalam tanah, tanam kubur, lepas tu lempar batu pakai sampai mati. Kata Nabi, susukan anakmu 2 tahun. Itu makna orang yang sudah melakukan dosa pun tak boleh dihukum, sebab ada hak anak kepada diri dia. Maka biarkan dia. Selepas anak 2 tahun, barulah dia dijatuhkan hukuman. Maka seorang perempuan, walaupun dia halal untuk dihukum, tidak boleh dihukum oleh penguasa, sebab ada hak anak pada diri dia. Maka yang paling elok dibagi minum pada anak adalah air susu ibu. Badannya sehat, selamat, otaknya cerdas, jauh dari segala penyakit. Kalau kita tengoklah budak-budak masa kecil zaman dulu, mandi hujan, mandi sungai, biru bibirnya, sehat saja. Budak zaman sekarang baru menengok mendung dah demam. Sebab apa? Dia tak ada kekuatan. Budak zaman dulu, dia punya hubungan yang amat sangat erat dengan ibu dia. Sebab apa? Sebab disusukan oleh ibu. Air susu ibu dalam badan itu menguatkan hubungan dia dengan ibu. Saya
Sampai hari ini, walaupun mak saya dah meninggal 4 tahun, setiap saya makan sedap, yang nampak saya muka mak saya. Muka bini nampak juga, tapi selepas itu. Kalau saya makan sedap, yang pertama, pernah satu hari saya makan ikan panggang. Sedap betul ikan panggang, sampai saya dah angkat tangan, saya sebut nak bungkus. Bungkus satu bungkus, dia dah nak bungkus baru ingat saya, oh mak saya dah meninggal dunia. Kalau anak kita susukan, hubungan dia dengan ibu amat sangat kuat. Jadi kalau ada perempuan mengadu, Ustaz Somad, kenapa anak saya itu tak dekat dengan saya, dia tak mau bercerita, dia lebih dekat dengan pacarnya, dengan couple-nya, dengan boyfriend dia. Dulu awak susukan pada kambing kan? Yang lalu apa boleh buat? Kita tak boleh ulang balik. Tapi anak kita, cucu kita mesti balikkan lagi pada syariat Islam supaya dia diberikan Allah kekuatan. Hubungan ibu dengan anak inilah menjadi salah satu jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Maka manakala Nabi masuk ke dalam surga, Nabi menoleh memandang ke belakang, Nabi tengok bukan ustaz, bukan ulama, bukan penguasa, bukan orang kaya. Nabi pandang ke belakang, Nabi tengok seorang perempuan. Jadi yang masuk surga selepas Nabi itu adalah perempuan. Kalau begitu yang hebat itu lelaki apa perempuan? Perempuan. Perempuan yang menjawab. Perempuan. Nabi tanya kepada perempuan ini, apa amal kamu? Kata perempuan itu, suami saya meninggal dunia. Selepas itu saya besarkan anak-anak ini dengan tetes puluh keringat air mata darah saya, maka sebagai balasannya adalah surga. Itulah kenapa perempuan tidak perlu mencari jalan menuju surga. Kenapa? Karena kata Nabi, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga di bawah tapak kaki emak, di bawah tapak kaki ibu. Untuk apa dia mencari surga? Surga itu di bawah tapak kaki dia. Saya sudah buka semua kitab hadis, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad Daud Tayalisi, Musannaf Ibni Abi Syaibah, untuk mencari hadis surga di bawah tapak kaki ustadz. Belum jumpa lagi. Saya nak bagi nasihat ke anak saya, kamu mesti taat pada saya sebab surga di bawah tapak kaki Ustaz Somad. Belum dapat lagi. Jadi beruntungnya menjadi perempuan. Dulu orang kalau punya anak perempuan, malu. Dikubur hidup-hidup. Menghitam wajahnya kerana malu. Orang sekarang senang betul punya anak perempuan. Anak awak berapa? 3. Tiga-tiganya perempuan. Masya Allah. Kenapa dia senang? Boleh pasang mahar mahal-mahal. Tak betul. Senang punya anak perempuan sebab cucu-cucu kita nanti akan ramai, akan banyak. Doakan supaya Ustaz Somad punya anak perempuan. Anak saya laki-laki dua-dua. Yang pertama namanya Mizyan Hazik Abdillah. Yang kedua namanya Sami Ahmad Misbahi Ibadillah. Untuk apalah Ustaz sebutkan itu? Supaya jamaah tahu manakala dia mendoakan, dia doakan, ya Allah, sihatkanlah, jadikanlah anak Ustaz Somad itu anak soleh. Tadi ada dia sebut namanya tapi aku tak ingat lagi, tak apa-apa. Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Jangankan yang kita sebut di ujung lidah, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, apa yang berbisik dalam hatinya kita tahu. Ada orang yang beruntung dan bertuah. Dulu dia memandikan anaknya, saat dia mati anak itu pula yang memandikan dia. Inilah. Berapa kali puan memandikan anak? 5 kali. Mandi pagi, mandi siang, mandi petang. Dia makan coklat, mulut dia hitam, mandikan sekali lagi. Dia pergi main, mandi hujan, mandikan lagi. Sehari 5 kali. Setahun 360 bagi kali 5. 5 tahun. Dia mandikan beribu kali anaknya. Dia minta mandikan sekali saja. Mandi jenazah. Tapi anak itu tak pandai memandikan. Dia minta orang lain, dia bagi duit, tolong mandikan emak saya. Iya kalau emak itu baik. Kalau emak itu baik, orangnya berakhlak, orangnya rendah hati, orang kampung memandikan dengan sedih hati, menangis mereka memandikan. Tapi kalau orang sombong, angkuh, dia buat macam basuh kereta di dosmer. Inilah orang yang sombong, angkuh dulu kata dia. Mudah-mudahan kita semua dimandikan dengan cara yang baik dan anak kita lah yang memandikan insya Allah. Jalan menuju surga adalah dengan anak-anak. Yang kedua, kata Nabi SAW,
Innama huwa jannatuki wa naruki. Wahai perempuan, dia boleh menjadi surgamu, boleh menjadi nerakamu. Dia yang dimaksud dalam hadis ini adalah suami, lelaki. Lelaki puan, suami puan, itu boleh menjadi surga, boleh menjadi neraka. Hadis ini belum pernah saya sampaikan kepada lelaki. Saya takut dia balik nanti dia katakan, aku nih surgamu. Saya sampaikan kepada perempuan supaya perempuan yang selama ini kurang menghormati suami, kurang memuliakan. Mungkin karena suami yang bagaimana yang boleh menjadi surga bagi istri. Saya tidak mahu juga selepas tazkirah ini, walaupun suaminya tak ikut, rupanya dia streaming di rumah. Bila puan nanti balik, dia terus saja. Letih, panas, belum mandi, belum makan, belum sembahyang, buatkan saya tea. Aku masih lelah lagi, letih sikit, abang, akulah surgamu. Tentu, hubungan lelaki dengan perempuan bukan hubungan antara director dengan manajer dengan kaki tangan. Hubungan kita bukan antara tuan dengan budak hamba sahaya. Hubungannya adalah didasari, apa kata Allah dalam Al-Quran, وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Hubungan kita, hubungan puan dengan tuan, hubungan wanita dengan lelaki, dibina atas dasar cinta dan kasih sayang. Apa arti mawaddah? Cinta. Apa arti rahmah? Sayang. Apa beza cinta dengan sayang? Cinta itu cinta, sayang itu sayang. Mawaddah physically. Lebih cantik, lebih putih, lebih mancung, lebih tinggi. Kalau rahmah, hati. Tak ditengok cantiknya, tak ditengok. Kadang kita pergi tempat orang nikah, nampaklah tetamu macam-macam. Perempuan macam bidadari turun dari surga, lelaki, tak usahlah sebutkan. Membuat orang suuzon. Tapi kalau orang tahu, kenapa? Sebab mereka adalah dengan cinta. Orang kalau sudah cinta, semua dia bagi. Apa kata perempuan yang cinta kepada suaminya? Jangankan harta, jangankan kereta, jangankan rumah, jangankan emas, cincin, gelang, subang, ini semua. Nyawa aku berikan pada engkau, bang. Tapi kalau engkau macam-macam, maka ketika perempuan, kata Nabi SAW, nikahilah perempuan yang baik. Macam mana perempuan yang baik itu ya Rasulullah? Idza nazarta ilaiha sarratka. Kalau engkau tengok dia senang hatimu. Cantik belum tentu menyenangkan. Kaya belum tentu menyenangkan. Tapi senang hati. Saya alhamdulillah Ustaz Somad, asal saya tengok dia senang hati saya. Siapa? Bini kawan saya. Na'udzubillah, apa ni? Mana boleh? Lalu kemudian yang kedua, idza amartaha ata'atka. Kalau engkau suruh dia melakukan sesuatu, dia patuh dan taat. Engkau kenapa tak bertudung? Kenapa tak tutup rambut? Oh iya ya bang. Dia patuh dan taat. Sekarang banyak perempuan bila lelaki suruh, engkau kenapa tak bertudung? Baru mengaji 2 hari itu pun streaming nak suruh pula. Ngaji pun online, bukan pernah jumpa Ustaz Somad. Padahal dia niat dia baik. Ustaz Somad, saya ini tak sembahyang. Laki saya Ustaz Somad tak sembahyang. Kenapa laki awak tak sembahyang? Kenapa awak nikah dengan dia tak sembahyang? Saya pun tak sembahyang juga. Tapi setelah tua ni saya sedar, nanti saya akan mati, saya akan menghadap Allah. Apa bekal saya menghadap Allah? Sekarang suami saya, maka laki pun menjadi sembahyang selepas istri mengajak kepada sembahyang. Jadi kalau patuh kepada suami yang baik, yang soleh, maka insya Allah kata Nabi SAW, innama huwa jannatuki. Itu suami awak? Ya. Macam mana cerita awak nikah dengan dia dulu? Itulah miss call. Lepas itu saya angkat, itulah nikah. Tak sengaja, banyak sebenarnya yang suka sama saya dulu. Ini jawaban yang salah. Jawaban yang betul bila ditanya orang, itu suami awak? Iya. Macam mana dapat macam dia? Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, Allah sudah menuliskan nama kami di Sidratul Muntaha. Allah sudah menuliskan kami di Lauhil Mahfuz. Supaya orang pun terkejut. Oh macam itu kata dia. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah tersalah tersilap.
Itu keyakinan kita sebagai ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa itu yang dapat? Begitu banyaknya dulu. Tak usahlah kita sebut. Kenapa Allah bagi yang sekarang suami puan itu yang mendampingi sekarang? Karena menurut ilmu Allah, itulah yang akan membimbing ke dalam surga Jannatul Firdaus. Maka nanti bila balik dari sini, pandang mata dia tengok, engkaulah yang akan membawa aku ke surga abang. Siapa cakap macam tu? Ustaz Somad. Memang the best Ustaz Somad tu kata dia. Inilah dia. Orang akan menghormati suami kita. Saya boleh bagi tazkirah ni dengan tenang. Kenapa? Sebab isteri saya tak ada. Cuba kalau dia bercakap, dia kirim WhatsApp, dia bagi khabar, ini anak macam mana pampersnya menangis terus. Tentu saya bagi pampers kata saya. Sama, so pikiran saya kacau. Itulah pentingnya. Maka sebelum nanti kalau datang lelaki meminang anak puan, puan punya anak perempuan wanita, datang orang meminang anak, maka pilihkanlah dia yang boleh menjadi imam. Saya nak pinang anak puan, harta saya banyak, itu semua kebun-kebun kelapa sawit yang hijau itu puan tahu punya siapa? Tak tahu. Saya pun tak tahu entah punya siapa. Tapi saya nak pinang anak puan. Maka tanya kepada dia, bolehkah engkau menjadi imam? Saya bagi tazkirah di satu kota, pagi itu saya sarapan pagi, breakfast di hotel tu. Tak lama tu datang orang. Dia tanya, Ustaz Somad dia, kata dia. Saya nak cakap mirip, saya takut pula dosa. Sama, iya kata saya. Lepas tu dia datang bawa seorang anak gadis. Ustaz Somad, saya ni pengetua di salah satu office. Ini kaki tangan saya. Dia ni nak cari imam, kata dia. Kata saya ni khatib. Dia nak cari imam. Carilah yang boleh menjadi imam bagi anak-anak kita. Sebab setelah itu penyesalan tak lagi bermakna. Saat terhitung 2-3 kali orang datang nak jumpa. Ustaz Somad boleh kita jumpa? Boleh. Di mana kita jumpa? Di masjid. Saya bawa anak saya. Dia bawa anak. Menangis air mata. Mata bengkak merah. Kenapa menangis? Laki kena pakai narkotik sekarang malu macam mana. Seorang bapa tegap, sihat, perkasa. Ustaz Somad anak saya dah sebulan tak keluar dari bilik menangis terus. Kenapa tuan? Sebab dia menikah. Lepas itu lepas menikah. Mohon maaf, beribu maaf. Lepas menikah itulah baru tahu. Kenapa? Dan dia sekarang sudah lari Ustaz. Kenapa dia lari? Rupanya belum bersunat. Berhitan. Dia boleh palsukan itu surat. Buat lepas ini akadkan, rupanya terjadilah apa yang terjadi. Kenapa tak tengok betul-betul? Kenapa tak buat? Maka saya pesankan kepada tuan, kepada puan semua yang nak mencari menantu, buat tes. Buat. Berapa semua? Nah, nanti saya dalam setahun sekali datang ke Kuching, sekali datang ke Sabah, 2 kali ke Semenanjung. Buatkan nanti. Ustaz Abdul Somad termasuk penguji daripada luar negara. Saya bila datang, kamu nak menikah dengan anak puan ni? Iya. Boleh kamu jadi imam? Boleh Ustaz Somad. Siapa nama kamu? Nama saya Kausar. Baca surat Al-Kausar. Inna a'tainakal kausar. Cocok. Nama awak siapa? Nama saya Imran. Baca surat Ali Imran. Panjang tu Ustaz. Sesuai nama lah. Saya memang Imran, tapi di kampung saya dipanggil Kulhu. Bacalah Kulhu. Yang kita tengok bacaan Quran dia. Macam mana dia baca Quran. Boleh tak dia jadi imam. Tapi ada seorang perempuan yang smart. Ada wanita, ada puan. Dia datang. Ustaz Somad, anak saya ini doktor. Saya ingin menantu. Anak saya ini dah saya besarkan, doktor, banyak belanja, duit dah banyak habis. Saya ingin menantu saya boleh jadi imam. Saya buat tes Ustaz. Macam mana caranya? Masa tu saya suruh anak saya telefon, ajak dia jumpa pukul 12 siang. Hari Jumaat. Kalau dia mahu datang, cancel, tak jadi. Tapi kalau dia tak datang, saya akan terima dia. Anak dia pun telefon. Abang, boleh kita jumpa esok? Pukul berapa? Pukul 12, mohon maaf. Saya sembahyang Jumaat. Itulah yang menantu saya sekarang Ustaz. Tapi yang ini tak boleh kita buat lagi. Sebab orang dah tahu semua dah. Nanti kita buat soalan baru.
4 mata kita buat. Jangan hanya membagikan melihat harta. Mencari harta, harta akan binasa. Mencari rupa, rupa akan sirna. Mencari kuasa, suarsa akan hilang. Tapi tengoklah bagaimana kata Nabi. Idza ja'akum man tardawna dinahu. Kalau yang datang meminang anakmu itu seorang lelaki, calon suami, bakal laki dia. Dinahu, agamanya baik. Wa khuluqahu, akhlaknya baik. Baik agamanya, baik akhlaknya, nikahkanlah dia. Insya Allah itu akan menjadi surga bagi anak-anak kita, akan menjadi neraka bagi anak-anak kita. Mudah-mudahan puan-puan, tuan-tuan, anak-anak perempuannya mendapat suami yang baik-baik, yang soleh-soleh insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang ketiga, apa jalan perempuan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jalan dia adalah man ala salasa banatin. Siapa yang membesarkan 3 anak perempuan. Khas, hanya perempuan saja. 3 anak perempuan fa'addabahunna, dididik dengan baik, wa zawwajahunna, nikahkan dengan orang baik, wa ahsana ilaihinna, buat baik sampai mati. Falahul jannah, surga baginya. Maka betul kata orang. Mungkin kata-kata kalimat ini kasar, tapi saya berenung ada betulnya. Zaman sekarang ini Ustaz Somad menjaga sekandang lembu, kerbau, kambing lebih senang daripada menjaga seorang anak perempuan. Dulu Ustaz waktu anak ini kecil dia lucu, dia comel, saya senang. Tapi selepas dia mulai darah, mulai gadis, saya pun risau. Bila saya pergi, saya kadang khawatir dia sedang di mana, dia dengan siapa, dia macam-macam. Maka anak perempuan ini kalau dididik, maka kalau yang tadi anak lelaki, ini anak perempuan. Kalau anak perempuan dididik akan melahirkan anak cucu perempuan, akan melahirkan, akan banyak lagi. Kata Nabi, tazawwajul walud al-wadud. Kalau kamu hendak menikah, nikahilah perempuan yang banyak keturunannya. Al-walud, banyak keturunannya. Macam mana kita tahu perempuan ini banyak keturunan? Dia masih gadis lagi. Tengok mak dia anaknya berapa. Mak awak anaknya berapa? 1, cancel. Mak awak anaknya berapa? 12. Inilah dia. Karena kata Nabi, inni mukatsirum bikum bainal umam. Nanti pada hari kiamat, saya akan menjadi nabi yang paling bangga, paling senang. Kenapa? Umat yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini orang Melayu kekurangan warga. Sebab kita kalau dibanding dengan negeri India, negeri Cina, kita ni sikit betul. Berkumpul semua Melayu yang ada dari mulai Sumatera, Semenanjung, Sabah, Sarawak, masuk ke Kalimantan. Kerajaan Indonesia itu sebagiannya Melayu. Ada Jawa, ada Batak, ada Banjar, ada Bugis. Itu hanya sedikit saja kalau dibandingkan dengan warga dunia hari ini. Nah, jadi anak yang banyak ini dididik dengan baik, maka insya Allah itu menjadi pintu surga, mendapatkan jalan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, apa jalan? Oh, masih lama lagi. Kita semua 60 menit, masih ada 15 menit lagi. Tadi pukul 11.30, pukul 12.30. Yang keempat, bagaimana perempuan ini menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka jalan dia menuju surga adalah ketika sahabat bertanya kepada Nabi SAW, Ayyul a'mal khairun, apa amal yang paling baik? Kata Nabi, antufariqad dunya, engkau mati meninggalkan dunia, walisanuka ratbun bidzikrillah, lidahnya basah berzikir mengingat Allah. Perempuan disuruh banyak berzikir. Kata Nabi, pesankan kepada perempuan banyak berzikir. Sebab apa? Sebab kalau tidak banyak berzikir, mulut itu akan ghibah, akan namimah, menceritakan aib orang. Zaman dulu orang kalau dia di rumah, tutup pintu, tutup tingkap, tutup semuanya, insya Allah dia diam. Tapi hari ini, tutup tingkap, tutup pintu, masuk bilik sendirian, tetap juga akan bercakap. Mulut mungkin diam, tapi tangan komen. Tengok FB komen, tengok Instagram komen, tengok komen cerita sana. Mulut mungkin diam, tapi tangan sudah masuk grup WhatsApp, grup ini. Habis waktu semua. Maka perempuan yang sibuk dengan zikirnya, tak sempat dia untuk membicarakan anak orang, suami orang, kampung orang, negeri orang, sibuk dengan zikir.
Zikir dia satu hari istighfarnya 100, solawatnya 100, la ilaha illallah 100. Zikir pokok. Sebelum terbit matahari 100, 100, 100. Jaga malam, selepas jaga mandi bersih, sembayang sunat wudhu. Lepas sembayang sunat wudhu, sembayang sunat taubat. Lepas sembayang sunat taubat, sembayang sunat tahajud. Lepas sembayang sunat tahajud, sembayang sunat hajat. Lepas hajat, sembayang sunat witir. Lepas witir, barulah 100. 100 istighfar, 100 salawat, 100 la ilaha illallah. Selepas itu sembahyang subuh, selepas itu terdengarlah pintu. Tuk, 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 tuk. Buka pintu, Ustaz Somad, kita siap menuju Miri. Jaga pukul 4, mandi, supaya sihat, supaya fresh. Lepas itu sembahyang sunat wudhu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat, sembahyang sunat witir. Lepas itu istighfar 100, pelan-pelan. Jangan kerana nak kejar 100 banyak. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ini kadang banyak orang sebab nak kejar 100 cepat. Apa kata dia? Nanti tengok catatan malaikat. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Bersama kamu ada malaikat kiraman katibin yang mencatat. Tengok catatan kawan kita catatannya zikir-zikir. Kita tidak kumur-kumur. Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Beli tasbih. Saya ada tasbih di beg dari kereta, ada tasbih. Kemana-mana pergi saya bawa tasbih. Sekarang orang pergi umrah lebih lama memilih tasbih daripada bertasbih. Pilih tasbih kayu tak jadi, pilih tasbih tu tak jadi, pilih tasbih plastik tak jadi, pilih tasbih tak jadi. Lama milih tasbih. Beli tasbih 100, semuanya untuk tamu. Balik umrah 100, habis semua untuk tamu. Tinggal satu, letak kereta. Kereta masuk surga, yang punya masuk neraka. Tasbih itu dibeli untuk kita. Nah, ambil tasbih. Astaghfirullah 100. Man lazimal istighfar, siapa yang memperbanyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kalau hatinya sempit jadi lapang. Likulli hammin faraja, kesulitannya jadi senang. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Astagfirullah tadi Ustaz pendek betul, astagfirullah. Yang agak panjang, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Adakah yang lebih panjang lagi Ustaz Abdul Somad? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Panjang betul Ustaz. Itulah manusia ni, kasih pendek dia nak istighfar panjang. Bagi yang panjang, panjang betul. Salawat. Allahumma salli ala, paling pendek salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi yang paling afdal salawat Ibrahimiyah. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka hamidum majid. Selepas itu yang ketiga, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Saya tak ada tasbih. Ini 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sekali genggam 20, 2 kali genggam 20, 40, 3 kali genggam 60, 4 kali genggam 80. Jadi nanti bila kita nampak ada orang, itu dah 20 tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mulut la ilaha illallah, jantung hati merasakan la ilaha illallah, fikiran mengikut la ilaha illallah. 3 yang berzikir tu. Mulut, jantung, fikiran. Berzikir ni pejam mata ke buka mata Ustaz? Buka mata boleh, tutup mata boleh. Kalau nak khusyuk, kalau saya sendirian di bilik, di kamar, saya buka mata. Tapi kalau di masjid, saya tutup mata. Sebab di masjid orang ramai. Kadang kita buka mata,
Rupanya ada orang di hadapan kita ini pakai baju t-shirt, ada tulisan, hidup memang susah. Jangan buat susah. Kita tak jadi pula berzikir. Itulah maka perempuan tuan-tuan di Kuching, Sarawak pakai baju. Mana ada pakai baju tulis-tulis. Kalau sembahyang tarawih, sembahyang iktikaf di masjid, sembahyang Idul Fitri, Idul Adha, jangan pakai telekung yang bergambar-gambar. Yang biasa aja, ini gambar bunga. Orang tengok, bunga apa ni kata dia. Tidak salah, ini bukan masalah salah, tapi dia salah dia Ustaz, bukan salah saya. Kenapa mata dia tengok? Iya juga, tapi dia nak menengok jalan. Sebenarnya dia nak menengok soft, dia nak tengok sak lurus, tapi dia tengok depan. Di mana beli ini kata dia. Nah, jadi kalau kita sibuk dengan zikir, orang tak sempat. Maka esok siapapun yang bertanya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Macam mana anak si anu laki, si anu rumah, si anu kereta, si anu kabarnya belum apa lagi, itu masih kredit lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Sibuk kan kita. Kadang kita ini segan, tak sedap hati. Kita rasa tak sedap lah Ustaz. Awak tadi dah tahu dia riba cerita aib, kenapa teruskan juga? Tak sedap hati. Tak sedap hati itu 1 minit, bukan 1 jam. 1 jam tak sedap hati. Itu suka namanya. Ini, maka kalau kita sibukkan dengan zikir ini, maka insya Allah itu menuju jalan kita kepada surga Allah SWT. Yang last sekali, yang kelima adalah orang-orang yang mati menghadap Allah. Ketika mereka ditanya Allah, wahai orang-orang yang sudah mati, apalah amalnya kamu mau lakukan kalau kamu hidup lagi? Mereka menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib. Bagilah aku hidup sekejap saja ya Allah. Kalau aku hidupkan, kamu nak apa? Fa'as-sadaqah, kami mahu bersedekah. Makanya selepas salat Idul Fitri, Nabi pergi ke tempat perempuan, sahabat disuruh membawa kain panjang, tasaddaqna, wahai perempuan bersedekahlah kamu. Kenapa? Sedekah itu menyelamatkan kamu dan menghantarkan kamu masuk ke dalam surga. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan untuknya satu tempat di dalam surga. Jadi kalau ingin perempuan masuk ke dalam surga Allah, jalan yang kelima adalah melalui sedekah. Maka di pintu menuju surga itu ada satu pintu namanya babus sedekah, pintu sedekah. Ada namanya babus shalah sebab dia banyak salat sunat. Ada namanya babul jihad sebab dia berjihad, berdarah, mati fisabilillah. Ada namanya babul kazimin al-ghaiz, menahan amarah. Jadi kalau kita bersedekah, salah satu pintu sudah dapat. Apa kata Nabi SAW? Kalau perempuan itu sembahyang, dia puasa, dia berzakat, dia berhaji, dia bersedekah, taat kepada suaminya, maka dia disilakan masuk ke dalam surga melalui pintu mana saja yang dia suka. Insya Allah semua puan-puan, semua perempuan yang ikut program kita pada siang hari ini masuk surga dari pintu mana saja yang dia suka insya Allah. Kalau perempuan baik, maka suaminya ikut baik. Ada seorang suami lelaki ikut tazkirah duduk di hadapan. Saya ni orangnya suka selalu bertanya, Tuan ni memang suka tazkirah dari dulu ke atau saya dulu tak suka tazkirah ni Ustaz Somad? Macam mana suka tazkirah? Isteri saya selalu ikut tazkirah. Malam-malam dia minta, abang boleh ambil saya? Kata saya, engkau balik aja lah naik taksi. Nanti kalau saya dilarikan driver taksi macam mana? Akhirnya saya pun datang ambil dia Ustaz. Saya tunggu dia di parking. Lama dia tak keluar. Lepas tu saya tunggu depan masjid. Saya dah nak marah dah. Saya lama tunggu masjid. Saya dengar-dengar. Sedap juga ni. Lama-lama saya duduk belakang Ustaz. Lama-lama saya pindah ke depan. Lama-lama saya duduk di hadapan. Sebab isteri saya, itulah saya jadi suka tazkirah Ustaz. Rupanya lelaki yang suka tazkirah sebab isteri. Tapi ada juga suami yang lain. Saya suka lagu dangdut ni sebab isteri saya lah Ustaz. Ada juga. Jadi istri amat sangat berpengaruh kepada suami dan anak-anak. Ada seorang lelaki kata dia, saya ni minum khamar, saya ni jahat Ustaz. Macam mana Tuan jadi baik? Istri saya suatu malam bila dia nak tidur,
Yang keluar dari mulutnya hanya 5 kata saja. Bila abang mati macam mana? Tapi Ustaz, sampai tiap malam pukul 2 malam selalu saya terfikir. Bila abang mati macam mana? Ceramah Ustaz Abdul Samad 1 jam tak ada masuk ke kepala dia. Tapi 5 kata dari mulut yang ikhlas. Betul kata ulama. Kalau cakap tu dari hati, ke hati juga sampainya. Tapi kalau dari mulut, ke mulut juga sampainya. Mulut, sampai ke mulut. Multi level marketing. Tapi kalau dari hati yang dalam, yang ikhlas, tak ada guna ayat, tak ada baca hadis, tak ada pakai public speaking, tak ada pakai apapun, tak ada pakai mic, tapi masuk ke dalam hati. Sebab apa? Dari hati perempuan yang tulus, yang ikhlas, maka dengan sedekah Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu segala kebaikan. Dau mardakum bis sadaqah, yang sakit-sakit obati dengan sedekah. Ada seorang perempuan, jamaah kita juga, kena penyakit, saya tak tahu di Kuching apa sebut, tempat saya kista. Sudah sebesar duit. Dicek rumah sakit, hospital, kata dia, ini mesti operation. Kalau operation nanti ditarik, ini maaf, rahimnya mesti habis sekali. Kalau puan sudah, mohon maaf, kalau ditarik, rahim tak ada lagi, maka tak boleh mengandung lagi. Maka mendengar itu istrinya menangis. Suaminya pula tersenyum. Rupanya dia ingat hadis Nabi SAW, Dau mardakum bis sadaqah. Lepas itu dia bersedekah. Dia cek lagi, doktor pun terkejut. Rupanya mengecik hilang. Doktor tanya, awak minum apa? Biasa, teh tarik. Awak makan apa? Biasa, roti canai. Tak ada makan apa-apa? Tak ada. Dia guna hadis Nabi SAW, Dau mardakum bis sadaqah. Dengan sadaqah. Jadi sedekah amat sangat banyak, di antaranya dunianya dapat, akhiratnya dapat, penyakit jadi sihat, hati menjadi tenang, dan kalau kita mati, yang kekal hanyalah sedekah. Itulah mengapa orang kalau mati dia minta hidup lagi untuk bersedekah. Kenapa dia tak minta haji? Kenapa dia tak minta umrah? Sebab pahala itu nanti balasannya di surga. Tapi kalau orang bersedekah, belum hari kiamat, belum masuk surga, di liang lahat pun sudah dapat pahala sedekah. Dulu mak saya mengaji. Masa mengaji itu dia ada ustaz dia dah tua. Bila dia balik, dia cerita ke saya. Kalau saya sembahyang Jumat, balik sembahyang Jumat, mak saya itu tanya, apa cerita khotib itu tadi? Jadi saya pun cerita. Jadi sekarang ini saya tidak merasa sedang menceramahi puan-puan. Saya sedang bercerita dengan mak saya. Selalu saya menyampaikan begitu. Dan kalau mak saya pergi mengaji, balik dia pun cerita juga. Tadi ustaz tu cerita begini. Apa cerita ustaz tu tadi, mak? Kata dia ada orang tukang gali kubur. Tukang gali kubur, semasa menggali kubur, datanglah orang yang keluarganya meninggal, yang sedang susah hati, membawakan lepat. Orang Kuching sebut lepat juga. Hah? Tepung, dibagi kelapa, gula merah di dalam. Apa namanya? Lepat juga. Jadi orang yang meninggal itu bagi lepat pada tukang gali kubur. Tuan gali kubur, kau kalau letih, ini air minum, ini lepat. Macam koci juga lah. Bersaudara, sepupu, 2 pupu. Kau makanlah lepat ni. Lepas tu dia gali kubur. Lalu orang buta lalu, datang orang tukang gali kubur ni, dia bagi lepat. Orang buta, kau nak makan lepat? Ni bagi. Aku ni berlebih, kau bagi. Selepas itu dia tertidur di tepi kubur. Dah dia gali, tertidur, masuk ke dalam. Tertidur tu masuk ke dalam. Datang malaikat mungkar nakir bertanya, Marabbuka. Dia terlupa, tak pandai menjawab. Dipukul malaikat. Kemana tungkat pukulan tadi? Ke tangan tungkat tadi, ke situ lepat tu datang mengampu dia. Kemana? Cerita ini entah betul atau tidak, wallahu a'lam bishawab. Tapi yang dapat saya ambil pelajaran bahwa sedekah melindungi kita
dari mulai liang lahat sampai ke surga, sampai menghadap Allah, sampai berjumpa dengan Rasulullah SAW. Itulah mengapa orang kalau dia mati, dia ditanya Allah, kamu mau hidup? Mau. Kamu nak ingin apa lagi? Dia jawab, fa'as-saddaqa, kami ingin bersedekah. Itulah maka dalam hadis Sahih Muslim, idza matal insan, kalau manusia mati, semuanya putus. Yang tetap mengalir shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Sesuai dengan kemampuan kita. Kalau kita seekor gajah, bawalah sebatang kayu. Kalau kita seekor semut, bawalah sebutir gula. Kalau gajah bawa gula, elok jadi semut. Itulah yang boleh saya sampaikan. Mudah-mudahan yang menyampaikan, yang mendengar, semuanya boleh mengamalkannya insya Allah. Terima kasih, mohon maaf. Banyak kata saya tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Dari pukul 11.30 hingga sampai 12.30. Saya kembalikan ke moderator kita. Jangan kemana-mana, kita teruskan selepas yang satu ini.